Սակայն մօտեցել է ամէն ինչի վախճանը։ Ուստի զգաստ եղէք եւ աղօթքի մէջ արթուն մնացէք եւ ամէն ինչից առաջ միմեանց նկատմամբ անկեղծ սէր ունեցէք, քանի որ սէրը ծածկում է մեղքերի բազմութիւնը։ Միմեանց հիւրասէր եղէք առանց տրտնջալու։ Ամէն մէկը ինչ պարգեւ որ ստացել է, դրանով թող ծառայէ միւսներին, որպէս Աստուծոյ բազմատեսակ շնորհքի լաւ տնտես։ Եթէ մէկը խօսում է, թող խօսի ըստ Աստուծոյ պատգամների։ Եթէ մէկը ծառայի, թող դա անի ըստ Աստուծոյ տուած կարողութեան, որ ամէն ինչում Աստուած փառաւորուի Յիսուս Քրիստոսի միջոցով, որին փառք եւ զօրութիւն յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Մնանք ոտքի վրայ աղօթքի համար։ Երկնաւոր Սուրբ Հայր, որ դու Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով քո առջեւ ենք եկել, եւ մեր հաւաքոյթը Որդուդ Յիսուս Քրիստոսի անունով է։ Մենք ժողվուած ենք այստեղ նախ եւ առաջ քեզ փառք տալու, պաշտամունք մատուցելու, գոհանալու քեզանից եւ խնդրելու քեզանից, Տէր։ Ուստի խնդրում եմ քո ներկայութիւնդ թող գերապատիւ լինի այստեղ, զգալի եւ շօշափելի լինի քո ներկայութիւնդ, վայելենք քո սէրդ, քո խօսքդ, քո մեծ շնորհքդ։ Կը խնդրեմ, Տէր, առաջնորդես մեզ, առաջնորդես քո հօտը, քո ժողովուրդը, քո Սուրբ Հոգին թող այսօր ներգործի իւրաքանչիւրիս մէջ։ Մեր փառաբանութեան երգերը, աղօթքը, խօսքիդ մատակարարումը թող լինի Հոգուդ առաջնորդութեամբ ի շինութիւն լսողներիս, որպէսզի եկեղեցիդ կառուցուի եւ դու փառաւորուես եկեղեցուդ մէջ հիմա եւ բոլոր դարերի մէջ։ Տէր Յիսուսի անունով խնդրեցինք։ Ամէն։ Տէրոջ ներկայութեան մէջ եկանք եւ այս սրաւոր աղօթքով եկած ենք Տէրը պաշտելու։ Շնորհակալ ենք բոլոր անոնք, որոնք աղօթեցին մեզի համար, եւ մենք ձեզի համար աղօթեցինք, եւ փառք կու տանք, որ աղօթքը անպատասխան չի մնար։ Երբ աղօթքները Տէրոջը անունով կ'աղօթենք, երբ մեր աղօթքներուն մէջ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութեամբ եւ ատոր առաջնորդութեամբ կ'աղօթենք, այդ աղօթքները անպատասխան չեն մնար, մանաւանդ երբ կ'աղօթենք հոգիներու փրկութեան համար։ Եւ Աստուծոյ փառք կու տանք։ Այս առաւօտ մեր մէջ, այս շաբաթ ապաշխարող քոյր մը կայ։ Տէրը, սիրելիներ, ամբողջ աշխարհի վրայ, ամբողջ վերջին օրերու մէջ ապրող Քրիստոսի մարմնին վրայ եւ մարմնի միջոցաւ հազարաւորներ եւ միլիոնաւորներ Տէրոջը կը դառնան։ Տարբեր ազգերէ, մուսլիմաններէ, տարբեր ցեղերէ, տարբեր անուններ ունեցող երկիրներէ, քանի որ Աստուծոյ խօսքը հաւատարիմ կը մնայ։ Աստուծոյ խօսքը ճշմարտութիւն է։ Հոս գրուած է, որ Յիսուսի երբ երկիր պիտի վերադառնայ, այդ օրերուն ինչեր պիտի պատահին, ինչեր պիտի ըլլան աշխարհի վրայ, մենք ականատես կ'ըլլանք եւ մենք Աստուծոյ փառք տանք, որ այդ սերունդն ենք, որ մեր աչքերովը կը տեսնենք եւ կը լսենք ինչ որ Աստուծոյ խօսքի մէջ մարգարէութիւնները գրուած են եւ կը կատարուին։ Ատոր համար երբ կ'աղօթենք, գիտնանք, որ այդ աղօթքի մէջ ամենէն առաջ կ'աղօթեմ ես եւ ամէն մէկս աղօթենք մեր անձերուն համար, որ ինչ կ'ուզէ որ Տէրը ըլլանք, ինչ բաներ իմ կեանքիս մէջ, քու կեանքիդ մէջ պէտք է որ փոխուի, ինչ վիճակներ կան որ մեզ աւելի աշխարհին կը կապէ, եւ ինչ վիճակներ կայ որ սատանան մեր տկարութիւններու մէջ կը սկսի մեր վրայ աշխատիլ, որպէսզի այդ վեհ կոչումը, որ ամէն մէկ արիւնով փրկուած Քրիստոսի վերստին ծնած Աստուծոյ զաւակ ունի այդ զօրութիւնը, այդ ուժը, այդ վկայելու փափաքը եւ կեանքը։ Այս առաւօտ, սիրելիներ, ես կ'ուզեմ մէկ բան ըսել։ Մենք Կիպրոսէն ճամբայ ելանք եւ մեր եղբայրութեան եկեղեցի համագումարին այցելեցինք Յունաստան։ Ասիկա մեր շատ ատեն այցելած եկեղեցին է, որու մէջ ձեզմէ շատերուն ծանօթ հայաստանցի հաւատացեալներ կան։ Միաբանութիւն մը կայ, սէր մը կայ, գործակցութիւն մը կայ Լիբանանէն եկած, Սուրիայէն եկած, Հայաստանէն, եւ կը տեսնենք ինչպէս Տէրը այդ բոլորի մէջ կը գործէ։ Եւ մենք այդ ճամբուն վրայ երբ կու գայինք, ես հետեւեալ աղօթքը ըրի. «Ով Տէր, ըսի, երբ ես եւ Հռութը Զուարթնոց օդակայանը ոտքերնիս պիտի դնենք, մեզի ինչ առաքելութիւն որ տուած ես, մեզի ինչ կոչում որ տուած ես, ատոր մէջ հաւատարիմ ըլլալով մեր բաժինը բերենք, եւ դուք, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, գործակից ըլլալով այն գործը, որ Տէրը սկսաւ այս եկեղեցիի մէջ, միասին գործելով, միասին աղօթելով, միասին ջանալով, գործենք, աղօթենք եւ Տէրոջը մեծ գործերը տեսնենք մեր անձնական կեանքերու մէջ, մեր ընտանեկան կեանքերու մէջ եւ մեր եկեղեցիի մէջ»։ Այս առաւօտ Թինա քոյրս իրենց սիրոյ բարեւները կը ղրկեն ձեզի, եւ ճիշդ հիմա իրենք Քչակի համագումարի վայրի մէջ եկեղեցիով հոն են Տէրը պաշտելու։ Աղօթենք, որ Տէրը զիրենք անուն օրհնէ եւ խօսքի մատակարարութիւնը եւ բոլոր խօսքերը Քրիստոսի փառքին համար ըլլան։ Պիտի կարդանք Աստուծոյ խօսքէն առաջին թուղթ առ Թեսաղոնիկեցիս, առաջին գլուխը, որ 10 համարներէ կը բաղկանայ, կը կարդամ Աստուծոյ խօսքը։ Պօղոս եւ Սիղվանոս ու Տիմոթէոս, Թեսաղոնիկեցւոց եկեղեցիիդ Հայր Աստուծմով ու Տէր Յիսուս Քրիստոսով, շնորհք եւ խաղաղութիւն ձեզի Աստուծմէ, մեր Հօրմէն ու Տէր Յիսուս Քրիստոսէ։ Կը գոհանանք Աստուծմէ ամէն ատեն ձեր ամէնուն համար, ձեզ յիշելով մեր աղօթքներուն մէջ, անդադար յիշելով ձեր հաւատքին գործը ու սիրոյ աշխատութիւնը եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի յոյսին համբերութիւնը ու Աստուծոյ ու մեր Հօր առջեւ, եւ գիտնալով Աստուծմէ, սիրուած եղբայրներ, ձեր ընտրութիւնը, որ Աւետարանը ոչ թէ միայն խօսքով եղաւ ձեզի, հապա զօրութիւնով ալ, Հոգւով Սրբով ու շատ ազդուութիւնով, ինչպէս գիտէք ալ, թէ ինչպէս կեցաք ձեր մէջ ձեզի համար։ Դուք ալ, մեզի ու Տէրոջը նմանող ըլլալով, ընդունեցիք խօսքը շատ նեղութեան մէջ, Հոգւոյն Սրբոյ ուրախութիւնովը։ Այնպէս որ դուք օրինակ եղաք բոլոր հաւատացեալներուն, որոնք Մակեդոնիայէ ու Աքայիայի մէջ են։ Վասնզի ձեզմէ հռչակուեցաւ Տէրոջը խօսքը ոչ թէ միայն Մակեդոնիայի ու Աքայիայի մէջ, հապա նաեւ ամէն տեղ ձեր հաւատքը, որ դէպի Աստուած է, տարածուեցաւ, այնպէս որ ալ պէտք չէ ձեզի բան մը խօսիլ։ Քանզի իրենք կը պատմեն ձեզի համար, թէ ինչպէս եղաւ մեր ձեր քով մտնելը եւ ինչպէս դուք կուռքերէն Աստուծոյ դարձաք, կենդանի ու ճշմարիտ Աստուծոյ ծառայելու եւ սպասելու անոր Որդւոյն երկինքէն, զոր ինք մեռելներէն յարուց, այսինքն Յիսուսը, որ ազատէ մեզ գալու բարկութենէն։ Տէր Յիսուս, օրհնէ խօսքդ եւ պատրաստէ մեր սրտերը, ինչ որ այս առաւօտ ունիս ինձմէ սկսեալ ամէն մէկուս խօսելու, ով Սուրբ Հոգի, ազատութիւնը տար իմ կեանքէս ներս, մեր կեանքերէն ներս, մեր բոլոր խորհուրդները, բոլոր հոգսերը, բոլոր վիճակները, որ մեր վրայ տարբեր ձեւով անցնող շաբթուան ընթացքին իշխեցին, գործեցին, թերեւս մեզ խարբալեցին, քեզի ուղղենք, ով Տէր, մեր խօսքերը, մեր մտքերը քու ներկայութիւնովդ այսօր մեր մէջ գործէ եւ դուն փառաւորուիր։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Այսօրուան նիւթս պիտի ըլլայ հետեւեալը. ինչպէս պէտք է ըլլայ Քրիստոսի մարմինը՝ եկեղեցին։ Ամէնքս ենք, գիտես, եկեղեցի, եկեղեցիներ, մարդիկ ի՞նչ գիտեն, երբ կ'ըսեն եկեղեցի։ Քրիստոսի մարմինը՝ եկեղեցին, ինչպէս պէտք է ըլլայ այս օրերուն, այս ժամանակներուն, այս վիճակներուն մէջ։ Եկեղեցին, սիրելիներ, կազմուած է անհատներէ, քեզի պէս, ինծի պէս, որոնք Քրիստոսի արիւնով փրկուած ենք, մեր մեղքերը խոստովանած ենք եւ մեր մեղքերուն թողութիւն ստանալով դարձած ենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի զաւակ եւ եղած ենք հաւատացեալ քրիստոնեայ, ապաշխարած, վերստին ծնած անհատներ։ Աստուծոյ շնորհքով փրկուած ենք, ուրեմն ոչ մէկ եկեղեցի կատարեալ է, բայց ամէն մէկս, երբ աշխատանք եւ ջանք կը թափենք, անձնապէս ես զգոյշ կ'ըլլամ Աստուծոյ խօսքին հնազանդելու, ես զգոյշ կ'ըլլամ իր հրամանները կատարելու, երբ ես զգոյշ կ'ըլլամ եւ ամէն մէկ հաւատացեալ Քրիստոսի մարմին եկեղեցիի մէջ, երբ մենք այդպէս կ'ըլլանք, այն ատեն սրբութիւնով ապրուած կեանքով այդ եկեղեցիի մէջ Տէր Յիսուս Քրիստոս կը գործէ, իր Հոգին կը գործէ, անշուշտ կատարեալ չէ ոչ մէկ եկեղեցի, բայց մենք այդ կատարելութեան ճամբուն մէջ միասնաբար, իրարու հետ միասին գործելով, իրարու հետ միասին ապրելով, զիրար սիրելով եւ Աստուծոյ խօսքը մեր կեանքերուն մէջ երեւնալով, այդ եկեղեցիի մէջ, քանի որ Թեսաղոնիկէ եկեղեցի քիչ վերջ պիտի անդրադառնամ, Պօղոս առաքեալին ուրախութիւն կու տար, երբ կը յիշէր զիրենք, երբ կ'աղօթէր իրենց համար, եւ կը զգար եւ գիտէր, որ այդ եկեղեցիի մէջ հոգեւոր աճում կայ, այդ եկեղեցիի մէջ Աստուծոյ խօսքին համեմատ ապրուած կեանք կայ, անոնք հեթանոս էին, կուռքերը կը պաշտէին, եւ այդտեղէն դարձան, եւ Քրիստոսի այդ փրկութեան զօրութիւնով եւ շնորհքով իրենց զաւակները դարձան։ Ուրեմն, սիրելիներ, եկեղեցին պէտք է Նոր Կտակարանին մօտ ապրելով, Քրիստոսի խօսքերը այս օրերուն կատարելով, այն ատեն է, որ այդ եկեղեցին կրնայ իր անկիւնի մէջ, ինչ լեզուով որ է, որեւէ մէկ երկրի մէջ որ է, այդ Քրիստոսի մարմինը, այդ եկեղեցին կ'ըլլայ Նոր Կտակարանի Քրիստոսի շնորհքին մէջ ապրուած կեանքով Քրիստոսի համար ապրիլ եւ Քրիստոսի համար գործել։ Թեսաղոնիկէ եկեղեցին, որ հիմա կարդացի այդ առաջին 10 համարներուն մէջ, կը պատկանի այդ դասին։ Գոնէ երեք անգամներ այս նամակի մէջ Պօղոս առաքեալ շնորհակալութիւն կը յայտնէ եկեղեցին համար այն կերպով, որ պատասխանեցին փրկութեան հրաւէրին։ Սիրելիներ, երբ փրկութեան հրաւէր կը տրուի, այդ փրկութեան հրաւէրի մէջ Աստուծոյ սէրը կը յայտնուի։ Աստուած այնպէս սիրեց քեզ եւ զիս, որ երբ որ հրաւէր կը տրուի, որպէսզի այդ Աստուծոյ սիրոյն պատասխան եղող Տէր Յիսուս Քրիստոսի աշխարհ գալովը մեզի իր կեանքը շնորհելու այդ հրաւէրին երբ այո կ'ըսենք, այն ատեն է, որ մենք Տէրոջ զաւակ դառնալով կը դառնանք եւ Թեսաղոնիկէ եկեղեցին այս հրաւէրին փրկութեան պատասխանեց։ Երեւակայեցէք, ասոնք աշխարհի մէջ չենք կրնար հասկնալ ինչ ըսել է հեթանոս աշխարհի մէջ ապրիլ, ինչ ըսել է սատանային իշխանութեան եւ գերութեան տակ ապրիլ։ Պօղոս առաքեալ անոնցմէ մէկն էր, երբ եկեղեցին կը հալածէր, սիրելիներ, բայց վերէն երրորդութիւնը գործի եկաւ։ Վերէն, երբ ինք Երուսաղէմէն թուղթեր առաւ, որ Դամասկոս երթայ, որ եկեղեցին հալածէ, այդ վերէն, ինք վարէն իր ձիուն վրայ հեծած կը քալէր, կ'երթար, որպէսզի եկեղեցին, Քրիստոսի մարմինը բռնէ, հալածէ, չարչարէ։ Վերէն ամէն մէկ հաւատացեալիս կեանքի մէջ ատիկա կը պատահի։ Ես հոգեւոր ընտանիքի մէջ ծնած եմ։ Ձեզմէ շատերը թերեւս ինծի պէս, ձեզմէ շատերը թերեւս ոչ, բայց վերէն, երկնքէն Աստուած ամէն մէկուս կեանքի մէջ նպատակ ունենալով, մենք թերեւս անգիտակից կ'ըլլանք, ով էիր դուն, ով էի ես, որ այդ շրջանի մէջէն Աստուած մեզի այցելեց։ Հաւատացեալ եղբայր մը մեզի վկայեց։ Օր մը աւետարանչական ժողովի գացինք, հոն մտիկ ըրինք, ապաշխարեցինք։ Թերեւս քեզի հետ ապրող մէկը, որ նոյն գործը կ'ընէր, այդ գործի ընկերը քեզի վկայեց եւ դուն Տէրոջ դարձար։ Ուրեմն ճիշդ այս ձեւով, այս Թեսաղոնիկի հաւատացեալները այդ կուռքերէն դարձած եկան եւ ճիշդ հոն էր, որ Պօղոս առաքեալի այդ պատգամներուն որ կու տար, փրկութիւն եղաւ, արթնութիւն եղաւ, Տէրը գնան եւ Տէրոջ դարձան։ Ինչ յատկութիւններ ունի այդ եկեղեցին, որ Քրիստոսի կողմէն իտէալ, իր կամքին համաձայն եւ իրեն պաշտող եկեղեցի ըլլայ։ Առաջինը, սիրելիներ, մենք ընտրուած ժողովուրդ ենք։ Եկեղեցի բառը, Թեսաղոնիկեցիս առաջին գլխուն առաջին համար որ կարդացի, կը նշանակէ աշխարհէն դուրս կանչուած ժողովուրդ մը։ Երբ կը կարդանք կանչել կամ կանչուած բառը Աստուածաշունչի մէջ, ատ ցոյց կու տայ, կը նշանակէ աստուածային ընտրութիւն։ Աստուած դուրս կը կանչէ ժողովուրդ մը այս աշխարհէն։ Եօթը անգամ Յովհաննու 17-րդ գլխուն մէջ Տէրը կը մատնանշէ եւ կ'ակնարկէ հաւատացեալներ, որ Հայրը իրեն տուաւ այս աշխարհի մէջ։ Յովհաննու 17-րդ գլխուն մէջէն մի քանի համարներ պիտի կարդամ, որ այս մէկը կը փաստէ եւ կը շեշտէ։ Երկրորդ համար։ Ինչպէս որ իրեն իշխանութիւն տուիր ամէն մարմնի վրայ, որ յաւիտենական կեանք տայ այն ամէնուն, զոր իրեն տուիր։ Վեցերորդ համար։ Քու անունդ յայտնի ըրիր այն մարդոց, զորոնք աշխարհէ ինծի տուիր։ Քուկդ էին ու ինծի տուիր զանոնք եւ քու խօսքդ պահեցին։ Իններորդ համար։ Ես անոնց համար կ'աղաչեմ, ոչ թէ աշխարհի համար կ'աղաչեմ, հապա անոնց համար, զորոնք դուն ինծի տուիր, որպէսզի քուկդ են անոնք։ 11-րդ համար։ Եւ ես ալ աշխարհի մէջ չեմ, բայց անոնք, մեզի համար կ'ըսէ, սիրելիներ, աշխարհի մէջ են։ Եւ ես քեզի կու գամ, ով Սուրբ Հայր, քու անունովդ պահէ զանոնք, որ դուն ինծի տուիր։ Մենք պահուած ենք Քրիստոսի արեան տակ, անոր ներկայութեան մէջ։ Քաջ ըլլանք, սիրելիներ, Տէրը մեր մէջ գործ մը ըրած է։ Եւ ես այս Աստուծոյ խօսքին համարները կը կարդամ, ներսէն ես կը ցնծամ, ներսէն էութիւնս կը շարժի։ Մենք պարզ մարդիկ չենք, Քրիստոսի կողմէն, Աստուծոյ կողմէն կանչուած եւ Սուրբ Հոգւոյն կողմէն համոզուած, յանդիմանուած, իրեն դարձած։ Հաճիկ աշխարհ մեզի տարբեր կը նայի։ Անոնք, որոնք Լիբանանէն են, գիտեն։ մեզի շատ կը յարգէին, բայց մեզի ինչ խեղճուկրակ մարդիկ են կ'ըսէին։ Հագուածքին կը նայէին, բայց այդ հագուածքի մէջ կեանք կար։ Եւ այդ անապաշխարները միայն մեզի կը վստահէին, հաւատացեալներուն։ Եթէ մէկը պաշտօնեայ պիտի առնէ իր խանութէն ներս կամ իր ֆապրիկէն ներս, կ'ուզէին, որ հաւատացեալները կարանթի ընեն, որ աս մարդը եթէ հոս աշխատելիք ըլլայ, մաքուր եւ շիտակ կ'աշխատի։ Անոնց հարիւրհազարներով լիբանանեան դրամ կը վստահէին, որ դրամատուն տանին եւ դնեն։ Ես ասոնց օրինակները գիտեմ, քանի որ հաւատացեալ էին։ Մենք այդչափ իշխանութիւն ունինք, պարզ չառնենք հոգեւոր կեանքը, հապա խոնարհութիւնով, փառքը Տէրոջը տալով, ուր որ կը քալենք, ուր որ կ'երթանք, ուր որ կը մտնանք, Սուրբ Հոգին իմ եւ քու մէջդ է, մտած ատենդ հոն ներկայութիւն կ'ըլլայ։ Մենք այս շաբաթ էր, չորեքշաբթի գիշեր, հինգշաբթի գիշեր, երբ տեղ մը տիկնոջ հետ միասին մեր սիրելի քոյրերէն, եղբայրակցութեան եկեղեցի Սօսի քրոջ մայրը, որ մեռած էր, ցաւակցութեան գացինք։ Եւ կ'աղօթենք քրոջ հետ, երբ որ կը քալենք, որ մեր մէջ ճաշարանի մէջ նստած ատեն երիտասարդ մը աչքս աչքին հանդիպեցաւ։ Ինչու աչքս աչքին հանդիպեցաւ, չեմ գիտեր։ Ինչպէս ինքը նայեցաւ, մէկու մը նմանցուցի։ Հալէպէն եղաւ, 5 տարի առաջ եկած է։ Եւ առիթ եղաւ խօսելու, եւ այդ տղան 22 տարեկան, ամբողջ զգուշութեամբ եւ ամբողջ բանով մտիկ կ'ընէր։ Սիրելիներ, հոգիներ դէպի դժոխք կ'երթան։ Հոգիներ առանց փրկութեան, առանց Յիսուսի դէպի դժոխք կ'երթան։ Ես եւ դուն չենք կրնար հանգիստ նստիլ մեր տեղը, երբ որ մենք գիտենք, որ մեր եղբայրը, մեր քոյրը ընտանիքի մէջ, մեր զաւակները, մեր թոռնիկները, մեր հարեւանները առանց Քրիստոսի դէպի յաւիտենական կորուստ կ'երթան։ Քիչ առաջ երբ երգուեցաւ 141-րդ երգը, ես նստած տեղս ըսի, ով Տէր, շնորհք ըրէ այսօր այս եկեղեցիէն, եթէ տակաւին մէկը Քրիստոսը որպէս Փրկիչ եւ Տէր չի ճանչնար, այստեղէն դուրս չելլայ, ինչպէս որ ինծի եղաւ, երբ որ Սուրբ Հոգին գործեց մէջս, ես չկրցայ դուրս ելլել, մինչեւ որ առջեւ երգեցի, մինչեւ որ խօսեցայ, մինչեւ որ ընդունեցի Տէրը եւ իրեն դարձայ։ Մենք ուրիշ մարդիկ ենք, մեր մէջը Քրիստոս կ'ապրի։ Ասոնք զգացական խօսքեր չեն, ասոնք Աստուծոյ խօսքի մէջ եղած ճշմարտութիւններ են։ Եւ մենք եթէ այս տարիքին դեռ տակաւին ինձ եւ Ռութին պէտք եղած առողջութիւնը կու տայ եւ պէտք եղած ուժը կու տայ, սիրելիներ, քուն պէտք է փախցնենք։ Հանգիստ պէտք չէ զգանք, մինչեւ որ մեր աղօթքներուն պատասխանը առնենք, որը հոգիներու փրկութիւնն է։ Տարիներով կ'աղօթենք, բայց իր ժամանակին մէջ անպատասխան պիտի չի մնայ։ Եւ այստեղը, եւ մեր կեանքերու մէջ Տէրը պիտի փառաւորուի։ 12-րդ համար. «Քանի որ աշխարհի մէջ են, անոնց հետ էի, ես կը պահէի զանոնք քու անունովդ, զորոնք որ դուն ինծի տուիր, ես պահեցի, անոնցմէ մէկը չի կորսուեցաւ»։ 24-րդ համար. «Ով Հայր, զանոնք որ ինծի տուիր, կ'ուզեմ որ ուր որ ես եմ, անոնք ալ ինծի հետ ըլլան, որպէս տեսնեն իմ փառքս, զոր ինծի տուիր, վասն զի դուն զիս սիրեցիր աշխարհի սկիզբէն առաջ»։ Պօղոս առաքեալ կը հաստատէ, թէ ինք գիտէր, որ այս Թեսաղոնիկէի հաւատացեալները Աստուծմէ ծնած, ընտրուած, իրեն կը պատկանէին։ Եւ ճիշդ հոս է, որ, սիրելիներ, նկատի առնենք բացայայտ ճշմարտութիւններ աստուածային ընտրութեան նկատմամբ։ Փրկութիւնը Աստուծմով կը սկսի։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս, 2-րդ գլուխ, 12-էն 13 համարները։ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս, 2-րդ գլուխ, 12-էն 13։ Ներողութիւն։ Սխալ բացեր եմ։ Այո։ Բայց մեզի պէտք է միշտ Աստուծմէ գոհանալ ձեզի համար, Տէրոջմէ սիրուած եղբայրներ, վասն զի Աստուած առաջուընէ ձեզ ընտրեց փրկուելու, Հոգիին սրբելովը ու ճշմարտութեան հաւատքովը, որով ձեզ կանչեց մեր աւետարանելովը մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի փառքը ստանալու։ Սկիզբէն Աստուած մեզ կանչեց եւ ընտրեց։ Յովհաննու 15:16-ի մէջ, ոչ թէ դուք զիս ընտրեցիք, կ'ըսէ, հապա ես ձեզ ընտրեցի։ Եփեսացիս 1:4-ի մէջ, ինք Հայրը մեզ ընտրեց Քրիստոսով, աշխարհի սկիզբէն առաջ, եւ ամբողջ փրկութեան ծրագիրը ծնած է Աստուծոյ սրտի մէջ, մարդ ստեղծուելէն եւ տիեզերքը կազմուելէն առաջ։ Ուրեմն փրկութիւնը կ'առնչակցի Աստուծոյ սիրոյն։ Եւ Պօղոս առաքեալ այս հաւատացեալը կոչեց սուրբեր։ Ուրտեղէ՞ն են այս սուրբերը։ Կուռքեր կը պաշտէին, հեթանոս էին, ամբողջ աշխարհի բոլոր վիճակներու մէջ գերի դարձած, մեղքի գերի դարձած, առանց յոյսի կ'ապրէին, առանց Քրիստոսի կ'ապրէին, առանց ճշմարտութեան կ'ապրէին։ Այդ սէրը Աստուծոյ յայտնուեցաւ եւ եկաւ իրենց վրայ։ Հռոմայեցիս 5:8 կ'ըսէ. «Սակայն Աստուած իր սէրը, զոր մեր վրայ ունէր, յայտնեց, երբ դեռ ես եւ դու մեղաւոր էինք, Քրիստոս մեզի համար մեռաւ»։ Աստուծոյ սէրը Գողգոթան կարելի դարձուց, սիրելիներ, եւ հոն Յիսուս Քրիստոս մեզի համար մեռաւ։ Ուրեմն փրկութիւնը կ'առնչակցի հաւատքին հետ։ Եփեսացիս 2:8-ի մէջ կ'ըսէ. «Վասն զի շնորհքով փրկուած էք դուք, հաւատքի միջոցաւ, ոչ թէ գործերէն»։ Փրկութիւնը գործ ունի, աջակցութիւն ունի երրորդութեան հետ։ Երբ կը քալեմ Երեւանի փողոցներուն վրայ եւ հինգշաբթի գիշերը տեսայ այդ Եհովայի վկաներուն, անանկ տեղեր կը կենան ծառին ճիշդ ետեւը։ Կարգ մը երկիրներու մէջ աւելի յստակ կը կենան։ Հոս կարծես այսպէս, այսպէս նայեցայ, ոչ Յիսուսի աստուածութիւնը կը ճանչնան, ոչ երրորդութիւնը, ոչ մէկ բան։ Եւ դժբախտաբար շատ, շատ, գոնէ ես Ֆրանսայի մէջ շատ տեսայ հայաստանցի հայեր, որոնք Եհովայի վկայ են։ Անոնց հետ երբ առիթ կ'ըլլար խօսելու, մոլորուած վիճակի մէջ, բայց երրորդութիւնը կապ ունի Հայր Աստուած, Որդի Աստուած, Հոգին Սուրբ Աստուած։ Երբ կը կարդանք թուղթը, մենք երեւան կը հանենք երրորդութեան վարդապետութիւնը։ Ինչ որ կը վերաբերի Հայր Աստծոյ, ես եւ դուն փրկուեցանք, երբ ինք Քրիստոսի մէջ զիս եւ քեզ ընտրեց աշխարհի սկիզբէն առաջ։ Ինչ որ կը վերաբերի Որդի Աստծոյ, ես փրկուեցայ, երբ ինք քեզի համար եւ ինծի համար խաչին վրայ իր արիւնը թափեց, որպէսզի զիս եւ քեզ փրկէ։ Ինչ որ կը վերաբերի Սուրբ Հոգի Աստծոյ, ինք եւ քեզ եւ զիս համոզեց, եղերակաւոր յանդիմանեց, եւ մենք դարձի եկանք, լսեցինք, մեր մեղքերուն թողութիւնը ստացանք, եւ Աստծոյ խօսքը եւ պատգամը վստահեցուց մեր մէջ, եւ մենք ընդունեցինք Տէր Յիսուս Քրիստոսը այդ րոպէին, ամբողջ փրկութեան ծրագիրը, Հայր Աստուած, Որդի Աստուած, Հոգին Սուրբ Աստուած, մենք այդ րոպէին Աստծոյ զաւակ դարձանք։ Այս փրկութիւնը, սիրելիներ, կեանք կը փոխէ։ Այս փրկութիւնը տեսանք Թեսաղոնիկեցիներուն, որ Աստծոյ կողմէն ընտրուած են, ասոնք տարբեր տեսակի կեանքեր կ'ապրէին, նոր կեանք ստացան։ Անոնք, որոնք զԱստուած կ'ընտրէ, եւ վստահ ես, որ դուն Քրիստոսի արիւնով փրկուած վերստին զաւակ ես, կեանքերնիս կը փոխուի։ Ըսել չէ, որ մենք կատարեալ կ'ըլլանք, անսխալ կ'ըլլանք, քաւ լիցի, ամէնս ալ մեղքի եւ դժուարութիւններու մէջ սայթաքելու մենք միշտ հակամէտ ենք։ Բայց անոնք, մենք որ Քրիստոսը ունինք, կը տիրանանք եւ կ'ունենանք այդ նոր կեանքը, Քրիստոսի տուած յաւիտենական կեանքի վստահութիւնը, որ չի կրնար պահուիլ, հապա մեր կեանքի մէջ դուրս կը ցոլայ, կ'երեւի մեր ապրելակերպի մէջ եւ մեր քալուածքի մէջ։ Ուրեմն եկեղեցին պէտք է որ կազմուած ըլլայ ընտրուած անձերէ, բոլոր անոնցմէ, որ փրկուած են Աստուծոյ շնորհքով։ Երկրորդ նկարագիր այս եկեղեցին, որ Պօղոս առաքեալի ուրախութիւն կու տար, օրինակելի ժողովուրդ էին, իրենց կեանքը օրինակելի էր։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս, որ կարդացի, 5 եւ 7 համարները կարդանք։ Որ մեր աւետարանը ոչ թէ միայն, կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ, եղաւ ձեզի, հապա զօրութիւնով եղաւ եւ Հոգիով Սրբով ու շատ ազնուութեամբ, ինչպէս գիտէք, ոչ ինչպէս կեցանք ձեր մէջ ձեզի համար։ Դուք ալ, կ'ըսէ, մեզի ու Տէրոջը նմանող ըլլալով, ընդունեցիք խօսքը շատ նեղութեան մէջ, Հոգւոյն Սրբոյ ուրախութիւնովը։ Այնպէս որ դուք օրինակ եղաք բոլոր հաւատացեալներուն, որոնք Մակեդոնիայի ու Աքայիայի մէջ էին։ Եկեղեցւոյ սկզբնաւորութենէն, ծագումէն ի վեր Պօղոս առաքեալ այս եկեղեցին նայեցաւ ուրախութեամբ եւ երախտագիտութեամբ։ Տէր, երբ որ կը նայի իմ անձնական կեանքիս, քու անձնական կեանքիդ եւ հաւաքական եկեղեցին մեր, կրնայ Պօղոս առաքեալ ըսածին պէս Տէրը մեր անձնական կեանքերուն, մեր եկեղեցիին մէջ, մեր օրինակելի կեանքը տեսնելով, օրինակելի ժողովուրդ ըլլալը տեսնելով, ուրախութեամբ եւ երախտագիտութեամբ լեցուի։ Որպէս հաւատացեալներ, որոնք արժանի էին Քրիստոսի զաւակ ըլլալու այդ մակդիրին։ Իրենք օրինակ էին իրենց կեանքի տարբեր երեսներու մէջ, տարբեր վիճակներու մէջ։ Անոնք խօսքը ընդունեցին, 5-րդ համար կարդացինք, երբ աւետարանը իրենց հասաւ, Սուրբ Հոգին գործեց մեծ զօրութեամբ, եւ թեսաղոնիկեցիները համապատասխանեցին, այո ըսին։ Եւ այդ պատգամը, եւ պատգամաբերը պատուելով, Պօղոս առաքեալը, հակառակ հալածանքին որ ունին, հակառակ Փիլիպպէի մէջ պատահած բոլոր իրենց դէմ եղած հալածանքներուն, իրենք երբեք չկորսնցուցին այդ ջերմ փափաքով վառուած, Աստուծոյ խօսքով եղած կեանքը։ Անոնք Քրիստոսի համար կը չարչարուէին, սիրելիներ։ Այդ եկեղեցիներու եւ միսիոնարական դաշտերու մէջ, ուր որ կը չարչարուին հաւատացեալներ, ուր որ կը մարտիրոսուին հաւատացեալներ, հոն տեղը շատ աւելի մեծ Աստուծոյ խօսքը կը տարածուի եւ շատեր փրկութեան կու գան։ Թեսաղոնիկէ եկեղեցին օրինակելի էր, գաղտնիքը կը գտնուէր, կարդացի, իրենց հաւատքին եւ սիրոյ մէջ։ Մեր հաւատքին վրայ հաստատ կենանք, սիրելիներ, մեր սիրոյն մէջ, ինչպէս Հայրը Քրիստոսով սիրեց, մենք ալ զիրար սիրելով, այն ատեն որ մենք անձնապէս եւ եկեղեցիով օրինակելի կ'ըլլանք։ Երրորդը խանդավառ ժողովուրդ էին, 8-րդ համարը։ Վասն զի ձեզմէ հռչակուեցաւ Տէրոջը խօսքը, որ մինչեւ ամէն տեղ տարածուեցաւ։ Իրենց հաւատքի գործը եւ սիրոյ աշխատութիւնը զիրենք կատարեց, տեղ մը հասցուց, որ իրենք աւետարանը կեանքով եւ խօսքով բաժնողներ եղան։ Ուրեմն ամէն մէկ հաւատացեալ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, հոս, մեր Երեւանի եղբայրութեան եկեղեցիի մէջ կանչուած ենք Աստուծոյ խօսքը ընդունելով, ապրելով, նաեւ փոխանցելու։ Հոս լեցուն հարեւաններ ունինք։ Մենք հիմա հոս կ'ապրինք, մենք Տէրոջը շնորհքով մեր լաւագոյնը կ'ընենք, որ հոս տեսնող դրացիներ, քալած ատեննիս, երբ որ կ'ելլանք սուպերմարկետներ, որեւէ մէկ տեղ, կը ջանանք ձեւով մը մարդոց առիթ մը գտնել, որ իրենց Յիսուսի մասին խօսինք։ Դուք ամէն մէկդ տարբեր տեղերու մէջ էք, տարբեր շրջանակներու մէջ կ'ապրիք։ Թերեւս միայն դուն հաւատացեալ ես տունիդ մէջ։ Դուն եւ ես եւ ամէն մէկս պատասխանութիւն ունինք։ Խանդավառութիւնը ի՞նչ է, գիտէ՞ք խանդավառութիւնը, երբ որ բան մը քեզի կը խանդավառէ, ուրախութիւն կու տայ։ Մէկ հոգիի փրկութիւնը, կ'ըսէ, երկնքի մէջ ուրախութիւն կ'ըլլայ։ Երբ որ մենք այդպէս կ'ապրինք, այդպէս գիտենք, որ մէկը յաւիտենական դժոխքէն, յաւիտենական դատապարտութենէն դէպի Քրիստոսի փառաւոր հանգստութեան եւ երկնքի արժանի պիտի ըլլայ, ուրեմն պատասխանութիւն կայ, առանձնաշնորհում կայ ամէն մէկ եկեղեցի անդամին, որ բաժնեկցինք, սիրելիներ, փրկութեան պատգամը, բարի լուրը կորսուող հոգիներուն։ Նոր Կտակարանի եկեղեցիները, բոլոր ամէն հաւատացեալները, բազմութիւնը գործակից էին բարի լուրը բաժնեկցելու եւ փոխանցելու։ Փրկութիւնը Աստուծոյ գործն է, եւ ինք Աստուած կը գործէ մարդը, քեզ եւ զիս, որպէսզի բարի լուրը փոխանցենք։ Եւ չորրորդ եւ վերջին, սպասող, ակնկալող ժողովուրդ ենք։ Իմ բացման խօսքիս մէջ սկիզբը ատոր համար ըսի։ Այդպէսի օրերու մէջ կ'ապրինք, որ եղբայր մը անցնող երկու կիրակի առաջ Կիպրոսի մէջ, երբ ելաւ եւ ըսաւ. «Այդպէս ասանկ Տէրոջը ներկայութեան մէջ, մէկ անգամէն Քրիստոսի գալուստը, ամբողջութեամբ Տէրը պիտի գայ, աչք գոցել բանալու պէս, երբ որ մէկը չկայ, ամէն մէկս զբաղած ենք թերեւս»։ Աս ժողովուրդը ակնկալութիւնով սպասող ժողովուրդ էր, կը սպասէ, եւ վկայեց, որ ինչպէս այդ շաբաթ ամէն օր որ Աստուծոյ խօսքը կը կարդար, նոյն ատեն կ'աղօթէր. «Ո՛վ Տէր, պատրաստ ըրէ զիս, պատրաստ ըրէ զիս, երբ որ դուն պիտի գաս»։ Եւ գիտէք, հոս կարդացինք, որ պիտի գայ Յիսուս։ Թեսաղոնիկէ եկեղեցին երջանիկ յոյս ունէին։ 10-րդ համարը մէջ կ'ըսէ սպասել բառը։ Սպասել բառը կը նշանակէ, որ սպասել մէկու մը համբերութեամբ, սպասել մէկու մը վստահութեամբ, սպասել մէկու մը ակնկալութեամբ։ Համբերել կայ, վստահիլ կայ, ակնկալել կայ։ Համբերութիւնը, որպէսզի մենք կարենանք իրապէս աշխարհի աս բոլոր վիճակները զիս եւ քեզ վար չի տանին, հապա սպասենք։ Պիտի գայ։ Ամբողջ աշխարհի պատմութիւնը պիտի շարժի։ Ամբողջ տիեզերքի մէջ, ամբողջ երկիրներու մէջ։ Անգամ եղբայր մը կ'ըսէր. «Ի՞նչ պիտի ըլլայ այն ատեն»։ Հաւատացեալ մը, որ աւթոն կը քշէ, գնաց։ Փիլոտը, երկուքն ալ եթէ հաւատացեալ են, կը քշէ։ Հիմակուայ նոր մինչեւ 550, 600 հոգի կ'առնեն, 20 ժամ կը ճամբորդեն օդանաւերը։ Ամէն տեսակ թեքնոլոժի կայ, որ ամէն տեսակ ինչպէս պիտի իջնայ, ինչպէս պիտի ըլլայ, ամէն տեսակ ինչեր պիտի տան, սիրելիներ։ Այդ օրերու մէջ կը սպասէ եկեղեցին։ Մենք իր հարսն ենք, Եւ կը սպասենք այն օրուան, համբերութեամբ կը սպասենք։ Աշխարհ մեզի ամէն կերպով կը յարձակի, սատանան ամէն կերպով կը ջանայ հաւատացեալներուս ամէն կերպով յուսահատեցնել, ետ առաջուայ կեանքին դարձնել, ետ մեր մէջը տարբեր ձեւերով ապրելով մեր այդ խաղաղութիւն, վստահութիւնը առնել, ակնկալել։ Հաւատացեալներ, կը սպասենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի, որ ո'յ մէկ ատեն կրնայ գալ։ Մենք կը սպասենք Փրկչին։ Մենք կը սպասենք մեր մարմիններուն ազատութեան եւ արդարութեան յոյսին, երբ Յիսուս վերադառնայ, մենք նոր մարմին պիտի առնենք։ Մենք իրեն պէս պիտի ըլլանք։ Եկեղեցին կը սպասէ Յիսուսի վերադարձին։ Այս մէկը հիանալի մխիթարութիւն է ցաւերու մէջ ապրող հաւատացեալներուս, տառապանքներու մէջ անցնող հաւատացեալներուս։ Մենք Կիպրոսի մէջ անցեալ ամիս երեք երիտասարդ 35 տարեկան հաւատացեալ քոյրեր, իրենց մէկը երկու զաւակ ունի, միւսը երեք զաւակ ունի եւ կուրծքի քանսեր ունին։ Եւ ամբողջ եկեղեցիով կ'աղօթենք։ Ուրիշ քոյր մը, որը երկու զաւակ ունէր եւ երրորդին յղի էր եւ հիւանդանոց գնաց, որպէսզի զաւակը պիտի ծնանի, զաւակը իր որովայնի մէջ արդէն մեռած էր։ Եւ մեռած զաւակը ամբողջ մինչեւ հիմա ինքը բանի մէջ է, intensive care, արիւնահոսութիւն, սիրտը, աղիքները, բոլոր բժիշկները կ'աշխատին, դուրսէն մինչեւ Ամերիկայէն անտեղի բժիշկներուն ուղղութիւններ կու գայ, եւ իրենք գործողութեան մէջ է, եւ փառք Տէրոջ, օրէ օր կամաց կամաց մէկ ամիս մը երեւակայեցէք իր սիրտը մեքենայով աշխատեցաւ։ Ասոնք հաւատացեալներ են, որոնք Յիսուսի գալուստը կը սպասեն, չէ՞։ Ցաւեր կան, նեղութիւններ կան, տառապանքներ կան։ Հոս ալ կան մարդիկ, որոնք նեղութիւններ ունին, ցաւեր ունին, բայց փառք ըլլայ, փառք ըլլայ։ Պիտի գայ եւ մենք դէմ առ դէմ պիտի տեսնենք, իրեն հետ պիտի ըլլանք։ Մեզմէ առաջ բաժնուող մեր սիրելի եղբայր քոյրերուն, սուրբերուն պիտի միանանք։ Հոն յաւիտեան, յաւիտենական կեանք կայ, վստահութիւն կայ, արդարութիւն կայ, եւ մենք Քրիստոսի արիւնով փրկուած, իր շնորհքով փրկուած զաւակները յաւիտեան իրեն հետ պիտի ըլլանք, եւ մենք կը սպասենք այդ Յիսուսի վերադարձին։ Այս օրերուն, սիրելիներ, թող մեր եկեղեցին, Քրիստոսի մարմինը, հոս եւ բոլոր աշխարհի տարածքին, լեցուն ձեռքերով զինք դիմաւորելու պատրաստ ըլլանք։ Ինչ որ Տէրը կ'ուզէ ինձմէ, ինչ որ Տէրը կ'ուզէ քեզմէ, ինչ որ որոշած է Տէրը մեր անձնական կեանքերուն համար եւ մեր եկեղեցիին համար, ինքը ընէ, ինքը գործէ, ինքը փառաւորուի, որպէսզի կարենանք ըսել, լսել իրմէ. «Ապրիս, բարի ու հաւատարիմ ծառայ, դուն որ քիչ բանի մէջ հաւատարիմ եղար, քեզ շատ բանի վրայ պիտի կեցնեմ»։